Guys, ndasubiriye kubaha ikaze cyane, nzere ko mumeze fresh sana aho umwe wese aherereye. Guys, muri iyi video ndakuzaniye amakode y'ubwenge ari muri telefone yawe, amakode abantu banakoze telefone bataba bifuza yuko umenya, ariko kuri iyi page ndakuzaniye ayo makode y'ubwenge, amakode y'ingirakamaro kuri telefone yiwawe. Twagiye rero ndakwereke uburyo woza urakoresha ayo makode y'ubwenge n'ico ayo makode asigura. Nk'uko bisanzwe rero, urinjira ngaha twandikira nimero nyene. Code ya mbere ndakuzaniye ni code yo guhuza carte SIM. Urashobora kuba ufise nka carte SIM irenga imwe, ariko bikaba ngombwa yuko dufate ufise nk'ahantu nk'itelefone imwe ijamwo iyo carte SIM imwe, urumva ko izo zindi zitaronka aho zija. Rero ndakuzaniye code yo igufasha guhuza za zindi zose zidafise aho zija, ukazoza urazitabira kuri iyo carte SIM imwe. Iyo carte SIM rero, izo carte SIM ucubanza ukazitiza, ukazishira muri telefone, hama ugaca wandika iyi code: akanyenyeri 61, hama akanyenyeri, ugaca wandikamwo inimero ngaha ushaka yuko bagutelefone appel izoca ijako. Nk'akarorero, uca ushiramwo nimero nyene wari usanzwe ukoresha, ku buryo abantu nibagutelefona kuri iyo carte SIM wayikuyemwo, hazoca hasona ya carte SIM nyene usanzwe ukoresha. Aha rero uca ushiramwo inimero, dufate nk'akarorero 68 49 49 7. Okay, hama uhejeje uca ugira akadirisha. Aha rero ugaca urungika. Iyi ni code yo kubishiramwo. Code yo kubikuramwo ni akadirisha, akadirisha kandi, 61, akadirisha, ugaca urungika. Iyi ni code yo kubikuramwo. Code ikurikira rero ni code yo guhisha nimero yawe, ku buryo ushobora gutelefona umuntu, umuntu ntabone nimero imuhamagaye. Iyo code nayo ni akanyenyeri 31, hama akadirisha, ugaca wandikamwo nimero y'umuntu ushaka utelefone. Nk'ubu nk'akarorero, jewe ngomba telefone uyu muntu, nca ntelefona, no kuvuga uyu muntu ntaza kubona nimero imuhamagaye, baza kumwereka yuko iri private, iri privacy iyo nimero nyene, bitemerewe kuhayibona. Code ibigufasha kubikuramwo ni akadirisha 31 akadirisha. Okay, twagiye. Code nayo ikurikira ni code yo kubuza abantu baguhamagara. Urashobora kubura ahantu, bikaba ngombwa yuko udakenera ko abantu baza kugutelefona, rero bikaba ngombwa ko bidakenerwa ko wirirwa urazimya telefone. Rero hari code ishobora guhagarika abo bantu bose baza kuguhamagara. Iyo code nayo ni akanyenyeri 21 akanyenyeri ubusa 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 akadirisha, ugaca urungika nk'uku, ugaca uhitamwo iyo carte SIM. Rero aha ni ukuvuga ubishizemwo nta muntu n'umwe azoguhamagara ngo agutore. Code yo kubikuramwo ni akadirisha 21 akadirisha, ugaca urungika kuri ya nimero nyene. Code ikurikira rero ariyo ya nyuma. Iyo code rero akaba ari nayo code y'ingenzi cyane izogufasha gukuramwo amakode yose woba warigeze gushiramwo muri telefone yawe, waba ubizi canke atavyuzi. Ni code akadirisha akadirisha ubusa ubusa kabiri akadirisha, uca urungika. Iyi code ifuta amakode yose woba warashizemwo muri telefone yawe atavyuzi. Rero ni vyiza iyi code kuyishiramwo. So ciao ciao. Rero ntiwibagire kugenda ukoze follow canke kuri suivre aho haruguru kuri iyi page nshasha ya Barack Obama page, hama wibuke no gusangiza abandi ikicigwa c'ubwenge. Bye bye.